I wasn't born last night. I know these hoes ain't right, but you was blowing up her phone last night. What's up mga kawaray, ini nga adlaw, magpapaarot hinunoy, taakon anak, kay taya ulo, parang nahampugaran. Ya din na nga ni kami naglalakat kami, tipakadto kami hinikanda ato GR, nga hiray, kaya unahiya didtuhin, salon, nag-aarot hiya, nagre-reband, kaya kung kareg niyo, pakadto nala liwat kam, ya din na kami, harani na kami kanda, Kuya Nunoy. Tapos ayan, maliko na nga ni kami kay ma-shortcut la kami para diri kami maharayuan kay kapaso di diha amon sobra, gipaso di diha amon ha isla. Kahapon ko pati sa hinunoy nagkaarot nakit kay buhok gihalabay pero kay okay niyan kasi niyan Sabado yan na waray klase kaya diri mararash. Kaya ayan naglalakat na kami hinunoy alu-aluho ni tiya magkuro kami ramang kuno. Ay gimapaso ora-ora. Kasi itong pulong kutaran na. Tapos nakapalit anay kami hinalo-halo. Waray nga ni kadayon ang pag-arot kanunoy kay nasugad hi ante Adel pa nga yaad to hiraatod na mararigo. Tapos pulong ko sige mabalik nala kami mga next day nala. Tapos asyain nagmerienda nala kami hin halo-halo nakapalit ak didikanda ang kulbintot nga rong kalis hin halo-halo. Pulong ko nunoy tara pag merienda lakit mo na tagsayo kit ngan mauli lakit mo na habalay mga buwas nala pag yaad to hira ititext ko na lahiya. Ngayon tira mabalik kit kay tim ulo pulong ko gahalabain na tiya buhok kapurot kasi pag kinataon nga kahalabahan buhok parang nahampugaran iton pulong ko. Ya di inabot nga ni mama ngan may umpak sobrang halo-halo pulong ko mama iya hala na inuman na utag hanain kauna nain hala na tas ada lining ko nga niya ginhatag ko na iya tato nga waray pa paligoy-ligoy pa hiya pulong ko hala na kauna na kay pulong ko nakakauna man tapos asya na ito waray hala waray niya kakauna inay kay man kinasa diya yung kapaano pasulayala kaanay ta imo bulkasil. Tapos tatiplon, pulong ko sige niyan dali la kay kukuhaon ko pulong ko kaya di ma'am nasa Rosaliing. Asyet pulong ko sige dali la tas waray na ngayon waray na ngayon hin kuan bulkasil anya unala itaya. What's up mga kawaray, ini na ang next day na among pagbalik ni Nunoy para matuloy na taiya pagpaarot. Kaya ginataban la talaga namon. Kanina kami hanaga pagkatuha era 7 AM and then salamat naman kaya adahira atod haira salon. Ay na nga ni okay na tapos na gwapo na Kuya Nunoy na na tiya pag picture. Okay na ayan, okay na smile.